Hello everyone, welcome back to my channel. Phung kaham jotono no, phungni simi tini bo watwi phai tongjago kha. Hinkhe mama bo bachakha tini khe dati no iko watwi naharwi tongo, bo watwi bai kok sai tongo ta, chichirikhogwi. Hinkhe ang oro voice over se ma khai risio. Tamni himale watwi ni sound bai ekdom kunban khnaliya, hinkhe tabuk hinkhe phungni mairok chabai pai iko mama hinkhe ang vlog khaikha hinkhe no bo mobile camera nukha hinkhe no bo hai hinwi hino. Mane iko nari kisi rok khai tongo bo. Jatri pot wngwi tongo mwnwi kothok hai khe. Hinkhe ang oro voice over se ma ri risio. Hinkhe ba norok khnai manliya ta bini borok khorang rok. Watwi bo aswk khe kwbangma phai tongo, hinkhe ba khorang se norok ani khna glak, aboni bagwi voice over ma rikha ta. Hinkhe tabuk khe mama bai thwnglai tonglaio, hinkhe bini papa bo nogo kwrwi, ayango thangjak, ani oko, ani bwkrajwk ama hamya hinwi thangmani ta, hinkhe 4 days wng tongwi kha, hinkhe tabuk porjonto nogo phaiya kho bo. Hinkhe abono mama bai iko ma songbo jotono thangbaijago ba, hinkhe ba chwng kwnwi no haino thwnglai tongo iko chichong chichong ma chichong rok hinwi thwngwi tongo. Bini nana phwrwngwi riro tama, hinkhe ta khe amtwi mang se khai tong sio, ekdom mwnwi kothok kothok khai phurugwi tongo ta bo. Hinkhe bo bai no iko time pass khailai ma tonglaio ta buma bwsa, hinkhe tabuk khe iko dipor 1ta tamwi tongkha, baba phaikha, baba khe da tini Saturday ba, da tini phai paikha bo school ni. Andro se chana hinwi tongma nahari. Ang chai tongma se, bobo chana hinwi tongo ta mama. Hinkhe ba borok bono bo charina ba chai maya ba kabui tongkha ta khaima singcha. Hinkhe to ang khe kaisa no chao ang bo chaliya tai kabui se tongo hinkhe ba chai manliya ta ang bo. Yang phungni simi watwi phaimani hinkhe ba ko naidi nok se ekdom twi lomjak wng tongkha chini ro, amtwi mamang no ha ha se bwla, hinkhe oro datin flood wng thango twi chini ro, hinkhe ma bo tasing se phaio, phai manliya bobo 6ta tamkha tabuk, wngkha watwi ni bagwi bo kok manliya ta office ni bobo taksi sok paio, naidi norok ani ukuluk rogo twi pura lomjak, harpek mamang chini ro amtwi hai mamang wngwi thango ta twi rogo kwkhwrang khe no ha se ni bagwi, hinkhe tabuk. Hwnkha khe iko twi kwbangma nukha na norok bo, bo twi hai wngwi tong. Ei harpek mamang wngwi thango, watwi phaikhe no bejal chini ro amtwi hai mamang. Amo se tok twi dio naidi. Ang yango noganti o twi nwngna hinwi phaima se chiyok chiyok khwnao, tai se watwi bo phai tongo, hwnkhe ba khwnaya kaham khe, hwnkhe kaham khe gana thang khwnama se tok twi bisingo toksa bwsa chiyok chiyok pungwi tongo. Hwnkhe wanai thangkha ta tamo wngkha hinwi, hwnkhe actually mo tokma koroi tongo ta, hwnkha hwnkhe bini ama kwrwi da tok, ko tokma ta, borok jani kwmai thangkha, 2 din wng tongkha phaiya nogo. Hinkhe baba bo aswk kwbangma toktwi hinkhe magwna thangano hinwi takhuk bisingni tikhlai twi haikha ta, amse toktwi bisingo se toksa pungwi tongo. Hinkhe baba bo to saimanya bwle tokma se kwrwi khe nosto wngano hinwi tubui phaiphikha ta nogo. Hinkhe amose nai naisukha ang boro boro pung hinwi kaisa kaisa khe nai naikha saibo maya aswk kwbangma hinkhe boro jani wngwi tongkha bo bisingo ko jani pungwi tongkha saimanya ang kaisa kaisa khe nai naimani mas manliya doi se manjakliya kha nai nai waisukha hinkhe a tokma boro jani bo thangkha sido uanama singcha phas phailiya agi rogo hwnkha hinkhe buini yang bit rogo ada chai phano phaio amse. Tabuk khe bui rok da narwgwi chai khibka siro saimanya, sini rom twi mamang tok rok kwmai thango, agi bo tokla rok kotor kotor kwmai thangbaikha, kwbangma pas soita kwmakha. Hinkhe ba, hinkhe mas manliya, naitukmang, naitukmang. Hinkhe ba tai tok tongo do, haiphano chikon chikon ta koronai rok kwrwi khu, hinkhe bongni rok phano rwui wngkha koro rikhamu hinwi tongmani ta. Tabuk khe tamo khainani bono to baba takhugo rwui check up rok bai khe dului tonwi rikha. Chwra wngko saimaliya bo twi jani wngko na no. Khatangma. O khatangkha. O mayo. Khainani papa. Papa no motom sudi. Tabuk hwnkha hwnkhe iko horni banta mui to songjak tongo, dal mungsa songjak tongo, tei alu baja rok tongo, hwnkhe mosdeng mungsa khai risiwano hinwi moso kwthwi bai iko risun ta, risun mosdeng berma mak bwrwi ri rwkha, hwnkhe mosdeng dengwi chasinai hinwi tongo, hwnkhe mosdeng chajaya bo baluk suka, hwnkhe risun mosdeng hwnkhe belai no ang thokjago aboni bagwi, hwnkhe hor kaham jotono no. Hwnkhe tabuk hwnkhe phung iko 5ta siko, phung kaham jotono no. Tabuk hwnkhe noganti sini o noganti bwskango belai no kuphung tongkha. Hwnkhe abono kisa watwi rok phaikhe ekdom tamo hwn sanai kana jaga kwrwi hai wng tongo, ekdom sitra wngwi tongo ta. Aboni bagwi oro mama bo bachaya kho hwnkhe ba kisa tangwi rwgwna sam hwnwi oro kisa sap khai rwmani. E naila ukologo sotro bongor kwbangma abo hudda kodrop si bolong khai drop. Hwnkhe abono ang phungo dati bachakha hwnkhe ang no tok rok daily phiyogwi rw ta. Tok rok phiyogwi rwbai paiwi yang buphang rogo koi tongbaikha hwnwi kisa tanwi rwkha. Aboni pore o phungo muya andro chana hwnwi yango kam tangbai paiwi muya bo kisa phaikha, kongborwi phaikha ta. Phaiwi hwnkhe muya andro phungo tabuk songwi rwsinai. Muya bo chaya baluk suka, muya to belai no ang thokjago. Hwnkhe chakhwi rok aswk chajakya dosi nogo chakhwrai kwrwi, tamni hwnmale baksa chao baksa chaya amtwi hai, aboni bagwi awanduru hwnkhe jotono chao, hwnkhe ba aboni bagwi besibak awanduru norok bo ani mui rok songmani nukna. Hwnkhe abono tabuk kisa ma mui rok songbai paiwi eko rest khai tongmani tabuk hwnkha khe bwkha bo aswk hamtaiya. Tamni hwnmale mama ni bini papa eko miya sal thangnai o eko tamoni sanai para o ta buphang eko tanmani wasuta hwnkhe belai kuphung tongkha hinwi hogwi rwna hinwi thangma po ayang o ganti gana o hamse rwcharwi rwkha ta wa bipiring mokolni amtwi lens bisingo habwi thangkha hwnkhe bo hwnkha hwnkhe sai si maya phu hwnkhe a horo hwnkhe to thuka bo. Hwnkhe bahai khe amtwi hai suddenly incident wng thangkha, bo waisa phano amtwi rok hai kam rok bo khaijak jaya ba khaima sincha sai manjak jaliya, bahai khe wa tanai abo rok bo ringya ba bipiring rwchajak khana ta ulta se phaio wa hinwi sao hwnkhe ba sai maya bo. Hwnkhe ba abono khairokma sincha hor pung mwktwrwi thangliya bwkha yokmani hwnkhe miya horogo hwnkhe sa saya bo mokol. Yobo yokya hwnta hwnkhe next day o morning o hwnkha hwnkhe aswk khe mokol bo khuluk maliya po, mokol yok hwnmani aswk khe sabo saka po hwnkha hwnkhe doctor thana hwnwi tongmani no bo next day o ta watwi bo kwbangma phai ri rikha hwnkhe a dino khe thas thangliya bo hwnkhe taini dino se appointment nawi thangkha ta hwnkhe ano khe bo sa saya hui si tono ta amtwi kok rok no hinjagano hwnwi hwnkhe doctor o miya watwi phaimang tongo. Hwnkhe sarigo khe thangkha bini dol twlangwi thangkha bo bini dol bai kwnwi khe naijagwi phaikha. Nai naila norokno bo tei hai wngwi tongkha. Eko naidi do. O jaga black colour ni oro kuphur hai dot nukha na, abono pura habwi tongkha ta bisingo. Hwnkhe doctor khe sapo jodi eye drop bai thangya hwnkha hwnkhe mono mane tikhlaina se nangano hwnwi amtwi hinwi sapo. Hwnkhe abono bomtwi jani wngno saimanya hwnkhe tabuk to. Ang khe tangwi phaiya phaiya se hinwi tongo bono ta nogo, hwnkhe amtwi rokbo sai maya ba, yang khe chwla chakhwile amtwi hai wngwi tongo obostha. Hwnkhe bono bo twi jani wngno tabuk doti hamya hwnkhe to doctor se taisa ma thangwi rwano, hwnkhe abono amtwi ba ta wngthun taisa dati hamna wngthun abono, hwnkhe bo tai hamya sa nogo phai maya mokol bo yokjak tongo hwnkhe ba. Tabuk hwnkha hwnkhe eko mai chaina grana phungni muya andro khe miyani mosdeng. Yang mai chai bo chakhwrai kwrwi, bwsa bo sori waisa hamo, waisa hamya, amtwi hai mamang se. Hwnkhe maso waisa phano doctor twlangna nango, eko nahari mama yango ang tamoni sanai watwi eko tini bo tem tem watwi phai tongo, aboni bagwi se voice over bangma khai tong sio ang. Hwnkhe mai cha twtwi no yango tini ta se Sunday ba, hwnkhe kisa rest manano hwnwi tongmani se nogo bo borok kwrwi ni kwrwi wng thang pirukha, hwnkhe yang mai cha twtwi no kisa kisa ang bo bwsano khel khai tongmani ta, yang mama bai bini nana thwnglai tongo, hwnkhe ayang o para o thanani nangjago kha ta nanu no nainani bagwi, hwnkhe ang bo eko mai chai tongo, muya anduru, muya bwtwi hwnkhe belai no thogo. Hwnkhe tabuk khe mai rok chabaiwi eko kuwai chaya baluk suka hinwi kuwai chai nagramani swkang. Hwnkhe tamo sanai kuwai sari se maliyo loyung suka tangwi jani bo. Wngkha khaikhe maya da. Babli man sukla se. Ang khe tam khetep khetep khai tong mala, o ma khai tong de. Iko naidi. Himwi mankha hinwi amtwi mangwi tongo, mwsawi tongo, mwsai phuruk tongo ano. Hwnkhe ma hwnkha hwnkhe nogo kwrwi wngjago kha, tamni hwnmale ayang chini para kwchamo thango nanu hamya bwla. Hwnkhe bono eko sapta o waisa phano naio ta ma. hinkhe naiya hinkhe bo tamjani hai bwle bwsa wngwi bumano naiya hinkhe tamo abo tamjani hai bwkha ta aboni bagwi ma every tamo sanai daily Sunday phaikha hinkhe no thangwi naio bini bo jora kwrwi ba thangwi maya hinkhe gana rogo to moisong tongo borok naisogo ta. Hinkhe eko thang paio kha ba ama mama bai kwnwi no ang khe tini hamjagwi tongmani se mane taisa bamna yogano hinwi tongmani ta hinkhe haino hai wng thangjago kha tabuk kwnwi ang saichung saichung ma bamunai hinkhe ba tini ni vlog aswk wng sinai.